Le trône des chimères. Plus de 60 ans. Plus d'un demi-siècle d'émancipation. Les convulsions de l'histoire ont aboli les chaînes de l'oppression. Au rencard, les frustrations, une nouvelle ère s'offrait à nous. Un avenir radieux sous le soleil des indépendances. La victoire en chantant, nos pères ont festoyé sur l'autel de la décolonisation. Ils ont célébré la liberté retrouvée au prix du sang, de la sueur et des larmes. La liesse populaire a été à la hauteur de l'événement. C'est sûr, tout allait être différent. Nous étions maîtres de notre destin, souverains devant la société des nations. Les haut-parleurs clamaient que nous préférions la pauvreté dans la dignité à la prospérité dans l'esclavage. Adoubés par l'espérance de tous, portés au nu par des siècles de ressentiment et d'espoir, les nôtres ont pris place sur le trône laissé vacant. L'heure de la rédemption avait sonné. Les marques du fouet et la trace des injures allaient disparaître à jamais. L'ouvrage devait rendre dignité, restaurer l'honneur bafoué des sans-voix. Nul n'avait mesuré la puissance vertigineuse du trône. Qui s'y frotte y perd la raison. Il obère le jugement, abrase la critique. Une jubilation insensée, une onde de démence jouissive s'embarre de celui qui s'y installe. La main sur le cœur, il clame son désintérêt pour les oripeaux du pouvoir. Il est venu, dit-il, pour balayer la maison. Les promesses n'engagent que ceux qui y croient. Une fois sur le trône, il tangue, vacille, s'agrippe pour ne point perdre l'équilibre. La lame de fond est d'une violence inouïe. Comme on dit chez nous, c'est doux d'être le seul maître à bord d'une pirogue qui peine à joindre l'horizon.